No na, hnub no tuaj hauj lwm pom thaj teb no zoo tsawv na, thaij rau tsoom kwv tij phooj ywg cov nyiam looj mem tau saib tau tham pem tau caij nyoog na. Lub roob pem no ces yog pem nrab qaum na, roob txhawb, los pem ho los nres kiag rau ntawm no na. Ntawm no, cov qhov no ces muaj lub pas hawv, lub pas hawv no txheeb niaj txheeb xyoo tsis qhuav li na. Ntawm qhov kuv sawv no ces yog qhov tiaj hlo. Nej saib sab no yog sab laug na, sab laug los, sab laug los puag li no los rau nram no na. Sab tim no, sab tim no na, sab pem no los no ces yog sab xis na, sab xis los muaj kiag lub kav pov roob zoo nkauj nyob ntawm nyuag no na. Tsom mus puag tim nej saib na. Puag lub roob puag tim na, ncaj qha no rau lub puag tim, lub tim na, taw tuam no. Ho ntawm no nej saib na, no yog ib tug txiv nyuj dub na. Puag tim no na, kuv tsom nqus los ze rau nej saib, qhov no yog ib tug txiv nyuj dub na. Txiv nyuj dub tab tom sawv noj zaub na. Ho cov roob hav no zoo nkauj heev na, lub puag lub lub puag lub mus rau puag tim cov lub roob siab siab nto plhawv laj no na, nto plhawv huab dawb no na. Thaij li no rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau saib tau tham pem. Sab no ob cheej roob na, ob cheej roob los puag na. Sab no los, sab xis no tim no muaj ib lub dawm nti ncej li no na, ib lub roob zuag zuag li no, ces los rau sab xis no. Sab no kuj muaj ib lub thiab, sab no kuj muaj ib lub zoo li sab tid thiab. Sab no ces los puag ze hlo, ze zog na, ze zog. Lub roob no ces hlauv los pem lub zuag zuag pem na, los pem lub zuag zuag pem los, los pem no muaj ib theem ces los nres kiag, nres kiag rau ntawm no. Qhov no ces nej saib na, qhov no los pem los puag kiag na, qhov no los puag kiag los rau qhov no. Sab xis no ces lawv kuj los na, los txog no los nres kiag no puag kiag los rau qhov no thiab, los vij kiag rau lub pas dej pas hawv no na. Ces pem los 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 ces los nres kiag rau qhov no na. Thaij li no rau peb tsoom kwv tij phooj ywg tau saib thiab sawv daws pab tham pab comment rau nram qab zaj video saib nej ho pom zoo li cas na yog. Ces li no xwb, sib ntsib dua ib tsoom kwv tij phooj ywg rau lwm zaj video, muab thaij ib lwm rau sawv daws tau pom dua yom. Sab xis na, sab xis na, sab xis tsov dawb na. Ces lub roob tim no, tim ho no, roob tim no na, zoo nkaus li uas noog yaj yuam ya nce ntuj na lub no. Thaij ib lwm rau sab laug zaj ntsuab na, zaj ntsuab los pem los ces lub roob pem no zoo nkauj los puag kiag li no, los puag kiag li no rau qhov no. Ces ncaj qha no mus rau puag tim ntawm no thiab uas tim lub roob taws tuam tid na ces sib txig zog nkaus na, sib txig zog nkaus, sib txig zog nkaus. Nej muaj ntsis muaj iab oo na, yog tsis muaj iab oo ces nej pom na. Tim hauv lub taws roob loj loj ntawm kuv tshem tes no taws no, ntawm no ces cov ceg dawm no hauv no yog ib lub pas dej na, ib lub pas dej ci kheev ci kawm no. Qhov no ne, nej pom lub pas dej los txog no na. Lub pas dej no ces lawv ua tau pas dej hluav taws xob na. Ces nws loj nws mus ntws puv tag nrho cov kis roob kis hav no na, puv tag nrho cov no. Ces lub tsev hluav taws xob nyob sab tom no lawm. Ces nram cov roob cov hav no puav leej yog pas dej na, zoo heev na cov pas dej nram no. Lub pas dej no mas loj heev na. Tiam sis tuaj pem no muaj ntsis muaj ib oo thiab pom me me rau ntawm ntug ntawd, ntawm no xwb rau nej pom na. Ces nram hauv no ces nws muaj ib lub nras loj heev na, hauv no na, nws muaj ib lub nras loj heev tiag. Ces thaij li no rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau tham pem tau caij nyoog. Ces mam sib ntsib dua lwm zaj video, sawv daws nyob zoo na.